IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agdagop iti 280 ket may sa Mangngalap manipud Currimao iti nakaawat iti Tulong Pinansial iti naglabas. Babaen iti Presidential Assistance for Farmers, Fisher Folk and Their Families Program. Anaangay iti Currimao Sports Complex. Iti tulong ket nagtultuloy a panagkumit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. amang suporta kadagiti mannalon ken manggalap ken mangpapigsa iti sektor ti agrikultura ken fisheries. Iti nasaong aktibidad ti panagiwaras ket tinabunuan ni Governor Cecilia Araneta Marcos, Congressman Angelo Marcos Barba, lokal nga opisyal ken benepisyaryo manipod kadagiti munisipyo ti Badok, Paway ken Currimao. Inpaay ti munisipyo ti Currimao ti panagyaman na iti gobyerno nasyonal, BIFAR Region 1 ken amin a partner agencies iti agtultuloy a suportada kadagiti mannalon, manggalap ken pamilyada. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.